Halleluja. Dankjewel, dankjewel. Praise God. Amen, amen. Welkom iedereen naar onze Bijbelstudie vanavond. Bienvenidos hermanos al estudio bíblico de esta noche. Amen. Dankjewel, zuster, omdat dat je zal voor ons vertalen vanavond. Amén. Zuster Gracias a la Beatrix. hermana Beatriz que está disponible para traducirnos en esta noche. Amén, Amen. amén. Praise God. Laten we maken ons Bijbel open naar Efeziërs hoofdstuk 6. Praise God. Abramos nuestras Biblias, mis hermanos, en Efesios 6. Amen. Dit is onze laatste Bijbelstudie, praise God, over deze onderwerp. Este es el último estudio bíblico acerca de este tema. Amén. Amen. Praise God. Onze Bijbelstudie, go ahead and tone the thing. That's okay. Bent u klaar voor een oorlog? Les 8. Gebed. Praise God. Amén. La lección 8. La pregunta es, ¿estás preparado para la guerra? Amen. Amen. Praise God. Amen. Efesiërs hoofdstuk 6, vers 13 en tot en met 18. Efesios 6, del versículo 13 al 18, vamos a leer. Amen. Vers 13 zegt, daarom neemt aan de gehele wapenrusting Gods, dat gij kunt wederstaan in deze boze dag, en alle verrichte hebbende staande blijven. Verso 13 dice, por tanto, tomad toda la armadura de Dios para que podáis resistir en el día malo y habiendo acabado todo, estar firmes. Vers 14 staat dan, uw leden omgehoord hebbende met de waarheid, en aangedaan hebbende het borstwapen der gerechtigheid. Amén. Verso 14, estad pues firmes, ceñidos vuestros lomos con la verdad y vestidos con la coraza de justicia. Vers 15, en de voeten geschoeid hebbende met bereidheid van het evangelie des vredes. Amén. Y calzados los pies con el apresto del evangelio de la paz. Vers 16, bovenal aangenomen hebbende het schild des geloofs, met het welke gij al de vurige pijlen des bozen zult kunnen uitblussen. Sobre todo, tomad el escudo de la fe, con que podáis apagar todos los dardos de fuego del maligno. Vers 17, en neem den helm der zaligheid en des zwaard des geestes, het welke is Gods woord. Amén. Y tomad el yelmo de la salvación y la espada del Espíritu, que es la palabra de Dios. Amen. Met alle bidding, vers 18, met alle bidding en smeking, biddende ten allen tijd in de geest, en tot hetzelfde wakkende met alle gedurigheid en smeking voor al de heiligen. El verso 18 dice, orando en todo tiempo, con toda oración y súplica en el Espíritu, y velando en ello con toda perseverancia y súplica por todos los santos. Amen. Dit is de laatste Bijbelstudie die wij over de wapenrusting van God zullen. Este es el último estudio bíblico acerca de la armadura de Dios que haremos. Amen. Wij begonnen deze Bijbelstudie door eerst te leren dat u de wil moet hebben om te vechten. Hemos iniciado este estudio con el primer tema, debes de tener esa voluntad de querer luchar. Amen. De Bijbel zegt in vers 13 dat wij stand moeten houden. La Biblia nos dice en el versículo 13 que debemos estar firmes. Amen. Als u niet de wil hebt om te vechten, dan is de strijd al verloren. Porque si tú no tienes esa fortaleza, esa voluntad para luchar, entonces ya estás perdido. Amen. In onze tweede les deden wij ons eerste stuk van de wapenrusting aan. En el segundo estudio tomamos la primera parte de la armadura. And that was the gordel van de waarheid, praise God. Y ese era el cinturón de la verdad. We hebben geleerd hoe belangrijk het is om de waarheid van de woord van God te hebben. Y hemos estudiado cuán importante es tener la verdad de Dios. Amén. Amen. In onze derde les bestuderen wij het borstharnas van gerechtigheid.
En la tercera lección hemos estudiado acerca de la coraza de justicia. Amen. In die studie leerden wij hoe belangrijk het is om ons hart te beschermen. Y en este estudio hemos aprendido la importancia de proteger nuestro corazón. Amen. In onze vierde les leerden wij wat het betekende om de schoenen van het evangelie van de vredes te dragen. En el cuarto estudio aprendimos la importancia de tener los zapatos del Evangelio, cuán importante es calzarnos los zapatos del Evangelio. Amen. Wij hebben geleerd dat de schoenen waren waar hij naar verwees. Hemos aprendido de que los zapatos al que Él nos está señalando Was onze geestelijk wandel en dat wij ons door de geest moeten laten leiden. está hablando acerca de nuestro caminar espiritual y que debemos dejarnos guiar por el Espíritu. Amen. In onze vijfde les pakten wij op onze schild van geloof. Y en el quinto estudio aprendimos a tomar el escudo de la fe. We hebben geleerd dat wij meer nodig hadden dan alleen een klein beetje geloof. Hemos aprendido de que necesitamos mucho más que un poquito de fe. We hebben geleerd dat wij meer nodig hadden dan alleen klein geloof. Praise God. Hemos aprendido de que necesitamos mucho más que un poquito de fe, Maar dat wij groot geloof nodig pero que necesitamos una gran fe. geloof als een moesterdzaad dat uitgroeide tot een grote boom. Esa fe como esa semillita de mostaza que crece como un árbol muy grande y fuerte. Amen. Uiteindelijk in de zesde les Y finalmente en la sexta lección namen wij het zwaard van de geest in onze hand. tomamos la espada del Espíritu en nuestras manos. Amen. Wij leren hoe belangrijk het is om het woord van God te kennen en gebruiken. Hemos aprendido la importancia de conocer la palabra de Dios y el usarla. En onze laatste les vanavond Y nuestra última lección esta noche, zullen wij vers 18 bestuderen. vamos a estudiar el verso 18. Vers 18 zegt, met alle bidding en smeking, biddende te alle tijd in de geest, en tot uzelf wachten met alle gedurigheid en smeking voor al de heiligen. Orando en todo tiempo con toda oración y súplica en el Espíritu, y velando en ello con toda perseverancia y súplica por todos los santos. Amen. Wat ik heb gemerkt, De lo que yo he notado is niet iedereen die de wapenrusting van God studeert. es de que no todo mundo estudia la Sí. armadura de Dios. Ziet deze vers als een deel van de wapen. Ven estos versos como una parte de la armadura. Amen. Maar ik geloof dat het net zo belangrijk en misschien zelfs belangrijker is Pero yo creo que es tan importante y probablemente lo más importante dan alles wat wij al hebben gestudeerd. es que todo lo que hemos nosotros aprendido, Ik geloof dat deze vers spreekt over de kracht van gebed. yo creo que este verso está hablando acerca del poder de la oración. De reden waarom ik dat denk, ¿Y sabes por qué pienso yo esto? is dat Paulus ons in deze vers 3 dingen over gebed leert. Porque en este verso Pablo nos está enseñando tres cosas acerca de la oración. Amen. Praise God. Sorry. Hey, twee dingen over gebed leert. Sorry. Twee dingen over gebed Nos leert. está enseñando dos cosas acerca de la oración. Amen. Hij vertelde ons welke soort gebed wij moeten doen. Nos está enseñando qué clase de oración debemos hacer. En vervolgens vertelt hij ons voor wie wij moeten bidden. Y después nos enseña por qué debemos nosotros orar. Amen. Praise God. Amén. Amen. Amén. Laten we beginnen met wat voor soort gebed wij moeten doen. Vamos a iniciar estudiando qué clase de oración debemos nosotros realizar. Amen. Praise God. Wat voor soort gebed moeten wij doen? ¿Qué tipo de oración debemos hacer nosotros? Paulus zegt dat een geestelijk soldaat voortdurend bidden. Pablo dice que un soldado espiritual debe orar constantemente.
En als hij bidt, bidt hij in de geest. Praise Y cuando él ora, ora en el Espíritu. God. Wij moeten bidden in de geest. Debemos orar en el Espíritu. Bidden in de geest betekent dat u in tongen spreekt als u bidt. Orar en el Espíritu significa de que tú hablas en lenguas mientras estás orando. De Bijbel vertelt ons in Romeinen hoofdstuk 8, vers 26. La Biblia nos cuenta en Romanos 8, verso 26. Romeinen hoofdstuk 8, vers 26. En desgelijks komt ook de geest onze zwakheden mede te helpen. Want wij weten niet wat wij bidden zullen, gelijk het behoort. Maar de geest zelf bidt voor ons met onuitsprekelijke zuchtingen. Amén. Y de igual manera, el Espíritu nos ayuda en nuestra debilidad, pues ¿qué hemos de pedir como conviene? No lo sabemos, pero el Espíritu mismo intercede por nosotros con gemidos indecibles. Amén. Amen. Bidden in de geest is de krachtigste manier om te bidden. Amen. Orar en el Espíritu es la manera más poderosa para orar, de Amen. oración. Amen. Zie, de reden waarom veel mensen niet in de geest bidden, Y el motivo por el cual muchas personas no oran en el Espíritu is omdat ze niet de tijd nemen om te bidden. es porque no toman el tiempo para la oración. Wanneer was de laatste keer dat u meer dan 30 minuten op uw knieën doorbrak? ¿Cuándo fue la última vez que estuviste más de 30 minutos de rodillas? Waarom doen wij dat niet? ¿Por qué no lo hacemos? Omdat wij geen tijd willen nemen om te bidden. Porque sencillamente no sacamos el tiempo para orar. Vaak geven wij de verantwoordelijkheid aan iemand anders te doen. Y con frecuencia le damos esa responsabilidad a otras personas para que lo hagan por nosotros. Amen. Het is gemakkelijker om iemand anders te vragen om te bidden dan zelf te bidden. Porque se nos hace muy fácil pedirle a otra persona que ore por nosotros que nosotros mismos orar. Amen. Maar de Amén. Bijbel zegt dat de geest komt onze zwakheden te helpen. Pero la Biblia nos dice de que el Espíritu nos ayuda en nuestras debilidades. Amen. Praise God. Amén. Want wij weten niet wat wij bidden zullen. Nosotros no sabemos por qué deberíamos orar. Dan zegt het, maar de geest zelf bidt voor ons. Pero entonces la Biblia nos dice que el Espíritu mismo ora por nosotros. Zie, het gebeurt alleen als wij bidden. Praise God. Pero esto sucede solamente cuando nosotros oramos. Amen. Wij kunnen alleen de kracht van de geest ontvangen als wij bidden. Nosotros recibimos el poder del Espíritu Santo cuando estamos orando. Amen. Praise God. Amen. Amén. Het volgende Paulus ons zegt te doen is bidden voor de heiligen. Lo siguiente que Pablo nos está diciendo es de que debemos orar por los santos. Praise God. Amen. Dat is andere gelovigen in de kerk. Praise God. Y esos, él se refiere a otros creyentes dentro de la iglesia. Gewoon met de streepje. Yes. Kijk naar vers 18 weer. Miremos en Efesios 6, 18. Ja, Miremos en Efesios 6, verso 18. amen. Kijk wat er staat daar. En tot hij is in de laatste deel van de vers. Miremos lo que nos está diciendo en la parte final del verso 18. En tot dezelfde wakkende met alle gedurigheid en smeking voor al de heiligen. Y velando en ello con toda perseverancia y súplica por todos los santos. Amen. You bid niet alleen for yourself, Porque no estamos orando solamente por nosotros. maar you bid ook voor andere gelovigen in de kerk. Praise God. También oramos por otros creyentes en la iglesia. En je kunt niet voor andere mensen in de kerk bidden Y tú no puedes orar por otras personas en la iglesia als je geen eenheid hebt. si no hay unidad. Si no hay Amén. unidad, entonces no podemos orar por los otros. Amen. Dat is zo belangrijk. Praise God. Porque esto es muy importante. Je kunt niet voor andere mensen in de kerk bidden
als u geen eenheid hebt. No podemos orar por otros hermanos en la iglesia si no estamos en unidad. Want als er geen eenheid in de kerk is, Porque cuando no hay unidad en la iglesia, weten wij niet waarvoor wij moeten bidden. entonces no sabemos la razón por la cual debemos orar. Zie, wij zijn niet meer verbonden met elkaars behoeften. No estamos unidos los unos con nosotros y no conocemos sus necesidades. Amen. Luister, er zijn momenten dat u uw geestelijk strijd alleen moet vechten. Escúchame, que habrán momentos en que tú solo vas a luchar esa batalla espiritual. Amen. Maar in al die andere tijden hebben wij elkaar nodig. Praise. Pero en otras ocasiones, en otras oportunidades, nos necesitamos mutuamente. Amen. Wij moeten samen in gebed gaan. Debemos estar juntos, unidos en oración. Ik geloof dat er kracht wordt losgelaten wanneer wij eenheid in gebed hebben. Yo creo que se desata el poder cuando estamos unidos en oración. Amen. Dat is wat de Bijbel zegt. Praise God. Eso es lo que dice la Biblia. Kijk wat het staat in Matthäus hoofdstuk 18 en vers 19. Miremos lo que dice Mateo 18, verso 19. Jezus zegt, wederom zeg ik u, indien er twee van u samenstemmen op de aarde over enige zaak die zij zouden mogen begeren, dat die hun zal geschieden van mijn Vader die in de hemelen is. De cierto os digo, otra vez os digo, que si dos de vosotros se pusieren de acuerdo en la tierra acerca de cualquier cosa que pidieren, les será hecha por mi Padre que está en los cielos. Amén. Amen. Die als wij eenheid zullen hebben in gebed, Si nosotros tenemos unidad en la oración, kunnen wij meer bereiken dan wanneer wij alleen. entonces seguramente que vamos a alcanzar mucho más que cuando estamos orando nosotros solos. De duivel weet dat er kracht loskomt wanneer wij eenheid hebben in gebed. El diablo lo sabe, sabe que se desata el poder cuando estamos unidos en oración. Daarom valt hij de kerk aan door verdeeldheid te zaaien, de kerk. Por eso es que ataca a la iglesia para crear división dentro de la misma iglesia. Die onze vijand, de duivel, kent de kracht die vrijkomt als wij eenheid hebben in gebed. Porque nuestro enemigo, el diablo, sabe ese poder que se desata cuando estamos unidos en oración. Nou, hoe kunnen wij eenheid hebben in gebed? ¿Cómo podremos nosotros tener unidad en la oración? Nou, ik geloof dat het antwoord daarop kan gevonden worden in 1 Corinthians hoofdstuk 1, vers 10. Yo creo que la respuesta la encontramos en Primera de Corintios 1, verso 10. Amen. 1 Corinthians hoofdstuk 1, vers 10 zegt, maar ik bid u, Primera de broeders. Corintios 1, verso 10 dice. Amen. Maar ik bid u, broeders, door de naam van onze Heer Jezus Christus, dat gij allen hetzelfde spreekt, en dat onder u geen schuringen zijn, maar dat gij samengevoegd zijn in eenzelfde zin en in eenzelfde gevoel. Amén. Os ruego pues, hermanos, por el nombre de nuestro Señor Jesucristo, que habléis todos una misma cosa y que no haya entre vosotros divisiones, sino que estéis perfectamente unidos en una misma mente y un mismo parecer. Amén. Amen. Nou, er zijn drie dingen die Paulus noemt in 1 Corinthians hoofdstuk 10, 1 vers 10. Hay tres cosas que Pablo está nombrando aquí en este verso de Primera de Corintios 1, verso 10. Die wij nodig hebben om geestelijk eenheid te hebben onder elkaar. Tres cosas que nosotros necesitamos para tener esa unidad en el espíritu. Ik wil vanavond graag deze drie dingen met u willen delen. Praise God. Y esta noche yo quiero compartir con usted estas tres cosas. Deze drie dingen die wij nodig hebben om geestelijk eenheid te hebben. Es tres cosas que necesitamos nosotros para tener unidad espiritual.
3 dingen die de kracht van gebed loslaat wanneer wij in eenheid bidden. 3 cosas que sueltan ese poder cuando estamos nosotros en unidad orando. Number 1, en het zal daar. Wij moeten hetzelfde spreken. Número 1, debemos hablar todos una misma cosa. Amen. Wij moeten hetzelfde spreken. Debemos hablar todos una misma cosa. Het eerste wat Paulus ons vertelt dat wij moeten doen, Lo primero que Pablo nos dice que debemos hacer is dat wij hetzelfde moeten spreken. es de que debemos hablar igual. Amen. Praise God. Paulus bedoelde niet dat wij allemaal dezelfde taal moeten spreken. Pablo no está diciendo de que debemos hablar la misma lengua. Wat hij bedoelde was dat wij allemaal hetzelfde moeten denken als het om onze doctrine gaat. Él nos está queriendo decir es que debemos pensar todos lo mismo cuando se refiere a nuestra doctrina. Amen. Wij allemaal moeten hetzelfde denken als het om onze doctrine gaat. Debemos todos pensar una misma cosa en cuanto a nuestra doctrina se refiere. Als u op dezelfde manier denkt, Si pensamos una misma cosa, spreekt u dezelfde dingen. Praise God. entonces vamos a hablar una misma cosa. Met andere woorden, u spreekt de taal van overeenstemming. En otras palabras, hablamos el lenguaje de una voz. Laat mij een voorbeeld aan u geven. Permíteme que te dé un ejemplo. Amen. Toen een groep ongelovigen besloot een toren van Babel te bouwen, Cuando este grupo de incrédulos quisieron edificar la torre de Babel, kunnen zij dit alleen volbrengen omdat zij dezelfde taal spraken. ellos la podían realizar porque hablaban la misma lengua. Luister naar wat God zegt in Genesis hoofdstuk 11 en vers 6. Miremos qué dice Dios en Génesis 11, verso 6. Amen. Genesis hoofdstuk 6 zegt, en de Heer zeide, ziet, zij zijn er innerlijk volk en hebben al een innerlei spraak. En dit is het dat zij beginnen te maken, maar nu zouden hun niet afgesneden worden al wat zij bedacht hebben te maken. Y dijo Jehová, he aquí, el pueblo es uno y todos ellos tienen un solo lenguaje y han comenzado la obra y nada les hará desistir ahora que lo que han pensado, desistir ahora de lo que han pensado hacer. Nou, ik weet niet, maar heb je gehoord wat God zei over wat deze ongelovigen kunnen bereiken? ¿Has escuchado lo que dice Dios de estos incrédulos que pueden alcanzar, de lo que Dios dice que estos incrédulos pueden alcanzar? Dit is een groep of ongelovigen. Es un grupo de incrédulos. Amen. En hij zegt dat niets wat zij van plan zijn te doen, Y está diciendo de que nada de lo que ellos tengan en mente realizar, voor hen onmogelijk zou zijn. nada para ellos va a ser imposible. Alleen omdat zij dezelfde taal spraken. Solamente porque hablan un mismo lenguaje. Niets wat zij van plan zijn te doen voor hen onmogelijk zou zijn. Nada de lo que ellos tengan en mente realizar, para ellos va a ser imposible. En wij praten over een groep ongelovigen. Y está hablando acerca de un grupo de incrédulos. Weet je waarom ze dat kunnen doen? ¿Y sabes por qué ellos pueden hacer esto? Omdat ze met elkaar kunnen communiceren. Porque ellos se pueden comunicar mutuamente. Dat laat mij zien hoe belangrijk communicatie is. Y esto me deja ver a mí la importancia de la comunicación. Zoals wij ooit eenheid in de kerk willen hebben, Si nosotros un día queremos tener unidad en la iglesia, zullen wij ook met elkaar moeten kunnen communiceren. entonces vamos a tener que aprender a comunicarnos mutuamente. I mean, denk erover na. Piensa un poco en esto. Als een groep ongelovigen een toren kunnen bouwen,
Si un grupo de incrédulos pueden edificar una torre alleen omdat zij dezelfde taal spraken, solamente porque hablan un mismo lenguaje, wat zouden wij dan kunnen doen? entonces, ¿qué podríamos nosotros alcanzar? Mensen die vervuld zijn met de Heilige Geest Gente, personas que están llenas del poder del Espíritu Santo, en gedoopt in Jezus' naam. bautizadas en el nombre de Jesús. Wat denk u dat wij met gebed zouden kunnen bereiken als wij eenheid in gebed hadden? ¿Qué piensas tú que alcanzaríamos nosotros si estuviéramos en unidad orando? Amen. Mag ik Amén. vragen, ¿Me permites que te haga una pregunta? waarom viel de toren van Babel? ¿Por qué se cayó la torre de Babel? De toren van Babel viel omdat ze niet met elkaar kunnen communiceren. La torre de Babel se cayó porque ya no se podían comprender, no se podían comunicar mutuamente. En dit moet een waarschuwing voor ons. Eso tiene que ser una advertencia para nosotros. Wij kunnen niet afmaken waar zij aan begonnen. Zij kunnen niet afmaken waar zij aan begonnen. Ellos no pudieron terminar lo que habían empezado, Omdat er geen communicatie was. Praise. porque no había más comunicación entre ellos. Amen. Die als wij Amén. niet oppassen, Si nosotros no ponemos cuidado, kunnen wij hetzelfde probleem krijgen. podemos tener el mismo problema. Amen. Weet je wat de oorzaak van communicatieproblemen is? ¿Sabes cuál es el problema? ¿Qué ocasiona la falta de comunicación? ¿Cuál es el problema Twee de dingen. la falta de comunicación? Twee dingen. Dos cosas: Wantrouwen en jaloezie. desconfianza y los celos Amen. o envidia. Amén. Communicatieproblemen zijn veroorzaakt door wantrouwen en jaloezie. Los problemas de comunicación son ocasionados por dos puntos, Als u, por la envidia y por los celos. Amen. Als u iemand niet vertrouwt, Por la falta de confianza y por los celos. of als Si tú u, no confías en alguien, okay, so let me say it again. Communicatieproblemen zijn veroorzaakt door wantrouwen en jaloezie. los problemas de comunicación son ocasionados por la falta de confianza y por la envidia o celos. Amen. Als u Amen. iemand niet vertrouwt, Si tú no confías en alguien, als u, en als u jaloers op hem of haar bent, o si tú tienes envidia por él o por ella, heb je de neiging om niet met die persoon te praten. entonces vas a tener la inclinación a no querer hablar con esa persona. Amen. Amén. De grootste bedreiging die wij hebben om eenheid in gebed te hebben, La amenaza más grande que tenemos nosotros para poder orar en unidad is onze eigen wantrouwen en jaloezie met elkaar. es nuestra propia desconfianza y nuestra propia envidia que tenemos mutuamente unos con otros. Amen. Als wij elkaar wantrouwen, verliezen wij juist de kracht die wij nodig hebben in gebed. Si tenemos desconfianza entre nosotros, pues entonces vamos a perder ese poder que hayamos tenido en la oración. Amen. Doordat wij geen eenheid, omdat wij verliezen de eenheid, praise God. Perdemos esa unidad. Amen. Wij verliezen eenheid vanwege dat wij hebben wantrouwen en jaloezie onder elkaar. Perdemos esa unidad, porque en nuestro medio hay desconfianza y hay envidias. Amen. Broers en zusters, wij moeten hetzelfde leren spreken. Hermanos, hermanas, debemos aprender a hablar un mismo lenguaje. Wij moeten leren om met elkaar eens te zijn. Debemos aprender a ser uno con el otro. Nummer 2. Número 2. Nummer 2. Wij moeten zorgen dat er geen verdeeldheid onder ons bestaat. Debemos procurar de que no hayan divisiones en medio nuestro. Amen. Wij moeten zorgen dat er geen verdeeldheid onder ons bestaat.
Debemos asegurarnos de que no haya división entre nosotros. See, wanneer er verdeeldheid in de kerk is, Cuando hay división en la iglesia, zal de kerk vallen. entonces la iglesia se va a caer, se va a derrumbar, se va a caer. Jezus zei dat een huis dat tegen zichzelf verdeelt, Jesús dice que una casa que está dividida contra niet, sí misma niet stand kan houden. no podrá permanecer en pie. En Satan probeert verdeeldheid te zaaien in de kerk. Y Satanás intenta sembrar división en la iglesia, Amen. En ook in onze huwelijken. también en nuestros matrimonios, En ook in onze gezinnen. en nuestras familias. Hij probeert broer tegen broer en man tegen vrouw. Él intenta que el hermano esté en contra del hermano, que el esposo esté en contra de la esposa. Ouders tegen kinderen en familie tegen familie te verdelen. Amén. Que los papás estén en contra con sus hijos, que las familias estén peleando con las otras familias. En weet je hoe Satan verdeeldheid in de kerk veroorzaakt? ¿Y sabes que Satanás crea división en la iglesia? Hij veroorzaakt verdeeldheid door ons te verleiden, door een trotse hart te hebben. Y él crea división en la iglesia, metiéndonos en el corazón esa arrogancia, ese orgullo. Amen. Amén. De duivel probeert gedachten in je hoofd te plaatsen, El diablo intenta meter pensamientos en tu mente, dat u niemand anders nodig hebt om voor u te bidden. haciéndote creer de que tú no necesitas a nadie más que venga a orar por ti. En dan komt de gedachte dat ik het zelf kan oplossen. Y entonces vienen esos pensamientos de que yo misma puedo resolver ese problema. En weet je waarom de duivel verdeeldheid probeert te zaaien? ¿Y sabes por qué el diablo intenta sembrar división en la iglesia? Ik heb je al verteld. Ya te he contado por qué. Hij doet het omdat onze vijand de kracht begreep die eenheid in gebed met zich. Él lo hace porque él sabe perfectamente cuál es ese poder que se desata cuando estamos unidos en oración. Hij begreep dat als we eenheid in gebed zal hebben, Él entiende perfectamente que cuando tenemos ese poder en la unidad, en la oración, niets voor ons onmogelijk zal zijn. entonces para nosotros no va a ser nada imposible. Jezus zei in Matthäus hoofdstuk 18 vers 19, we hebben dat gelezen. Jesús dijo en Mateo 18, verso 19 que acabamos de leer, Opnieuw zeg ik u, als twee van jullie het op aarde eens zijn over wat zij vragen, zal het voor hun gedaan worden door mijn Vader die in de hemel. amén. Otra vez os digo que si dos de vosotros se pusieren de acuerdo en la tierra acerca de cualquiera cosa que pidieren, les será hecha por mi Padre que está en los cielos. Amen. Ziet je dat? Praise God. ¿Lo ves, mi hermano? Het enige dat nodig is dat twee mensen eens met elkaar zullen zijn. Praise God. Lo único que se necesita es que dos personas se pongan de acuerdo. Als twee mensen eens met elkaar zullen zijn Si dos personas se ponen de acuerdo en er zoveel kracht vrijkomt, y se desata tanto poder, wat zal er dan gebeuren als de hele kerk met elkaar eens zal zijn? entonces, ¿qué pasaría si toda la iglesia estuviera unida? Wij zouden tekenen en wonderen zien die wij nog nooit eerder hebben gezien. Entonces veríamos milagros y veríamos señales que nunca antes hemos visto. Mensen zouden genezen worden door ons gebed. Habrían personas que serían sanadas por medio de nuestra oración. Zondaars zouden terugkomen tot bekering wanneer Los pecadores vendrían al arrepentimiento cuando nosotros estuviésemos orando. mensen worden onmiddellijk vervuld met de hele geest omdat wij hebben gebeden. Las personas serían inmediatamente llenas con el Espíritu Santo porque hemos orado. Problemen in onze huwelijken zullen verdwijnen. Los problemas en nuestros matrimonios desaparecerían. Ik zeg jullie dat als twee van jullie het op de aarde eens zullen zijn over iets wat zij zullen vragen,
Yo les digo a ustedes que si dos aquí en la tierra se pusieran de acuerdo en aquello por lo cual están orando, het voor hun zal gebeuren, praise God. entonces esto se haría realidad, esto va a suceder. Er is kracht wanneer wij eenheid in gebed hebben. Hay poder cuando hay unidad en la oración. Mijn laatste point vanavond is point 3. Y mi último punto esta noche, el punto número 3, Wij moeten verenigd zijn in dezelfde geest en in hetzelfde oordeel. debemos estar unidos en el mismo espíritu y en el mismo pensamiento. Amen. Dit is het laatste Amén. waar Paulus over heeft. Esto es el último punto del cual trató Pablo. Wij moeten op dezelfde manier denken Debemos pensar de la misma manera en wij moeten de dingen op dezelfde manier beoordelen. y debemos juzgar las cosas de la misma manera. Je zult denken dat is heel makkelijk om te doen. Y entonces, pues probablemente tú pensarás, ah, no, pues es muy fácil de hacer esto. Maar wat ik heb gevonden is heel moeilijk. Pero lo que yo he encontrado es que esto es algo muy difícil, Iedereen heeft hun eigen mening. porque todos tenemos opiniones diferentes. Je kunt niet hetzelfde oordeel hebben als je niet op dezelfde manier denkt. No podemos juzgar de la misma manera si no pensamos lo mismo. Maar om op dezelfde manier te kunnen denken, Pero para poder pensar una misma cosa, moeten wij geestelijk met dezelfde dingen gevoed worden. entonces debemos espiritualmente estar llenos con las mismas cosas. Daarom is het zo belangrijk dat wij aan de Bijbelstudie meedoen. Por eso es que es tan importante que escuchemos los estudios bíblicos. Je kunt de geestelijke kracht van de kerk bepalen door op te tellen hoeveel mensen meedoen aan de Bijbelstudie. Podemos determinar el poder de la iglesia cuando contamos las cantidades de personas que participan del estudio bíblico. Amen. Amen. Het is Amen. niet hoeveel mensen dat gaan naar de kerk op zondag. No se trata de cuántas personas van a la iglesia el día domingo. Het is de mensen dat zijn hongerig voor het woord van God. Son aquellas personas que están hambrientas de la palabra de Dios En neem de tijd om naar de Bijbelstudie te gaan. y que toman el tiempo para participar del estudio bíblico. Weet je, de Heer zei in Hosea hoofdstuk 4 vers 6. El Señor nos ha dicho en Oseas 4, verso 6, Mijn volk is uitgeroeid omdat het zonder kennis is. Oseas 4, verso 6 dice, mi pueblo fue destruido porque le faltó conocimiento. Amen. Het is uitgeroeid omdat het zonder kennis. Fue destruido porque no tenían conocimiento. Niet de kennis dat u op school leert. ¿No en qué? Niet de kennis dat u op school leert. No, no se trata del conocimiento que tú recibes en la escuela, Maar de kennis uit het woord van God. pero se trata del conocimiento de la palabra de Dios. Mag ik vragen? ¿Me permites una pregunta? Waarom at Eva van de verboden vrucht? ¿Por qué comió Eva de esa fruta prohibida? Omdat zij geen kennis had over wat zij mocht doen. Porque ella no tenía conocimiento de lo que ella no podía hacer. Wat zei Eva tot de duivel? ¿Qué le dijo Eva al diablo? Zij vertelde de duivel dat zij de vrucht niet mocht aanraken. Ella le dijo al diablo que ella no podía tocar esa fruta. Dat is niet wat God zei. Eso no fue lo que Dios le dijo. Hoe vaak zie je mensen in de kerk helemaal op het verkeerde spoor gaan, omdat hij denkt dat de Bijbel zegt iets en het zegt het niet. ¿Cuántas personas vemos nosotros en la iglesia que van por el camino equivocado cuando dicen que la Biblia dice así, dice así, cuando la Biblia no lo dijo así? Amen. Praise God. God heeft niet gezegd dat hij mocht de vrucht niet aanraken. Dios no le dijo que ella no podía tocar la fruta. God zei dat als u ervan eet, zult u sterven. Dios le dijo, si comes, morirás. En denk eraan, Y En- piensa, toen Eva de vrucht aanraakt cuando Eva tocó la fruta, en zij is niet gestorven, ella no murió. bracht dat waarschijnlijk twijfel in haar hart over wat zij mocht doen.
Nog een keer. Het bracht dat waarschijnlijk twijfel in haar hart over wat zij mag doen. Probablemente ella entonces le entró duda en su corazón de lo que ella podía hacer. Zij dacht dat zij mag het niet aanraken. Él dijo que no la podía tocar. En toen zij het aanraakte Y cuando ella la tocó en zij is niet gestorven, y ella no murió, dat waarschijnlijk bracht twijfel in haar hart. entonces probablemente eso le trajo a ella dudas en su mente. En daarom is het zo belangrijk om het woord van God te kennen. Y por eso es que es tan importante conocer la palabra de Dios. You know, al deze meningsverschillen die wij met elkaar hebben, Todas esas opiniones, esas diferentes opiniones que tenemos unos con otros, is een groot probleem in de kerk die de eenheid vernietigt. es un gran problema en la iglesia que está destruyendo la unidad. Je ziet het, praise God. Lo vemos. Deze Gloria a Dios. persoon denkt dat het woord van God dit zegt. Esta persona piensa que la palabra de Dios dice esto En die persoon denkt dat het woord van God dat zegt. y la otra persona piensa que la palabra de Dios dice esto. En omdat iedereen zijn eigen interpretatie heeft van wat de Bijbel zegt, Y como todos tienen su propia interpretación de lo que dice la Biblia, hebben wij ook verschillende meningen en oordelen over de manier waarop wij moeten bidden. entonces tenemos nuestra propia opinión y juzgamos de las maneras como nosotros debemos hacer nuestras oraciones. En het brengt een invloed op de manier wij. Y entonces eso trae influencia acerca de la manera como debemos orar. Wij kunnen niet eens worden over de manier waarop wij moeten bidden. Nosotros no nos ponemos de acuerdo de la manera como debemos orar, Omdat wij verschillende meningen hebben. porque tenemos diferentes opiniones. Ik kan het niet genoeg zeggen. No me canso de repetirlo. Is kracht in gebed wanneer wij eenheid hebben. Hay poder en la oración cuando estamos en unidad. En de duivel weet het en hij doet er alles aan om verdeeldheid te verzorgen onder ons. Y el diablo lo sabe, por eso es que él intenta en todo momento crear división en medio nuestro. De duivel wil niet dat de kracht die eenheid met zich meebrengt vrijkomt, praise God. El diablo no quiere que ese poder que se libera cuando estamos unidos, él no quiere que eso se desate en la iglesia. Amen, praise God. Een besluit moeten wij nooit vergeten. Y para terminar, no debemos olvidar Dat wij in een geestelijk oorlog zijn verwikkeld. de que nosotros estamos enredados en una guerra espiritual. Amen. Wij zijn in een geestelijke oorlog. Estamos en una guerra espiritual. En net als een oorlog die u in een echte leven voeren. Y de la misma manera como se crean las guerras en la vida real. Heb je een leger nodig om te winnen, praise God. Necesitas un ejército para ganarla. Amen. U kunt geen oorlog winnen als u maar één soldaat hebt. No puedes ganar una batalla cuando solamente tienes un soldado. Maar als u een leger van de soldaten hebt, Pero si tienes un ejército de soldados die een eenheid vormt, que están formando una unidad, zijn alle dingen mogelijk. entonces todas las cosas son posibles. Wij hebben de wil om te vechten. Nosotros, wij hebben Wij hebben de wil om te vechten. nosotros tenemos la voluntad para luchar. Ik geloof dat, praise God. Yo lo creo. Amen. Yo lo creo. Ik geloof Amen. dat onze kerk heeft de wil om te vechten. Yo creo que la iglesia tiene esa voluntad para luchar. Wij hebben geleerd wat de uitrusting is om te vechten. Nosotros hemos aprendido de qué es esta armadura para la batalla. En als wij nu als een eenheid zouden strijden, Y si nosotros lucháramos en unidad, zal niets onmogelijk zijn dat wij in gebed kunnen doen. entonces no habrá nada imposible que nosotros podamos realizar a través de la oración.
Amen. Nu dat wij weten wat de wapenrusting van God is. Nu dat wij weten wat de wapenrusting van God is. Y ahora que ya conocemos lo que significa la armadura de Dios, Laten wij ons wapenrusting aantrekken. vamos, hermanos, a colocarnos la armadura de Dios. En eenheid hebben in gebed. Y vamos a tener esa unidad en oración. Laten wij vooruitgaan in geloof. Vamos a avanzar en fe En die overwinning. y vamos a obtener la victoria. Amen. Amen. Amén. Amén. Praise God. Amén. Praise God. Gloria a Dios. Amen. Praise God. Ik hoop Gloria dat a jullie Dios. hebben wat geleerd van deze Bijbelstudie. Espero, mis hermanos, que hayan aprendido algo en este estudio bíblico. Wij kunnen deze oorlog winnen. Nosotros podemos tener la victoria Wij en kunnen esta onze batalla. oorlog winnen voor onze familie. Podemos tener la victoria en esta batalla por nuestras familias, Voor onze huwelijk, praise God. por nuestros matrimonios, Voor onze kinderen, praise God. por nuestros hijos. Amen. Er is niets Amen. onmogelijk dat wij kunnen doen, praise God. No hay nada imposible que nosotros no podamos realizar. Amén. Alles is mogelijk in gebed, praise God. Todo es posible con la oración, Maar wij moeten de wapenrusting aantrekken, praise God. pero Vechten. debemos ponernos la armadura para poder ir a la batalla. Amen. Let us bidden, Amén. praise God. Vamos a orar, mis hermanos. Amen. Heer